Jõu, mõtlesin täna, et räägin sellest asjast nagu naturaalne kulturism. Et mis ma sellest räägin, on lihtsalt see, et noh, väga palju on minu poole tulnud nagu kliente või küsinud meiliteed, et noh, et sooviks keha vormida, on ju mingi lihast arendada, aga sellest hästi kuiva lihast ja sellest võistlusvormi, et siis ma nagu küsingi, et nagu, et aga mis see su eesmärk on, et näita mulle mingisugune, et noh, palju sa kaaluda tahad ja nii edasi, siis tuleb tegelikult välja, et hästi tihti võetakse sellised nagu ebareaalsed eesmärgid ja siis ma küsin, et noh, et kas siis nagu oled ka mingisuguseid keelatud ained kasutanud või tahad neid kasutada, siis ei, et ma tahan ikka nagu ikka naturaalselt teha seda kulturismi ja olla seal mingi 100 kilone, et siis ma tahtsingi nagu, et viits igal ühele nagu eraldi rääkida, et ei ole mõtet pöörda sellised ebareaalsed nagu eesmärkidega mu poole nagu. Et ma tahangi öelda, et nagu, et ma absoluutselt, mul ei ole midagi naturaalse kulturismi vastu, naturaalse lihasehitse vastu, nagu, et see on täiesti eluterve. Ilmselt on see palju eluterve, kui pidevalt ennast mingi süstida või tabletti krõbistada ja mingisugune, ma olen mingi ulbu jään nagu. Aga lihtsalt nagu, kui fakt või tõde on see, et kui te võtate naturaalse eesmärgi, siis kui te olete näiteks 175-180 cm pikka ja siia sinna, siis see maksimaalne on mingi 80 kilo, mida te võite saada. No, isegi pole vähem, aga no ütleme nii, et eriti andekatel natuke võib-olla siis 1-2 kilo rohkem nigu. Ja aastate pikkune järjepidev töö nigu. Et see tuleb nagu, noh, see on paratamatus, siin ei saa midagi teha, et kes ajab mingisugust teist juttu, mingi treener, kes ajab mingisugust muud jama suust välja, siis no, nad on lihtsalt ebaprofessionaalsed või valetavad, mis iganes, nagu, et lihtsalt väike sõnum on see, et tuleks võtta nagu reaalsed eesmärgid. Et noh, vahest ongi nii, et oh, mingisugused ambaalid on enne seal mingi 100 kilo, enne vaatad keha rasva nagu väga ei olegi. Aga fakt on see, et kui minna dieeti pidama, kui see keha rasva või tõeliselt alla viia, nii et mingid kiud paistavad ja veresooned paistavad ja nii edasi, et siis lihtsalt hakkab, mingist hetkest hakkab see lihas ennast nii palju hävitama, sest naturaalsem ei ole seda võimalik üleval hoida. Nagu. Et siis ongi juba ajaline võidujooks ja lõpuks avastatavate 80 kilo on juba 85 kilo ja ikka on keha rasva väga palju, nagu, sest keha viimane asja, mida tahab üleval hoida, on lihas. Eriti kui see on ekstreemses seisundis, keha viidu juba ekstreemses seisundisse. Nagu. Ja siis ongi, et no, naturaalne kulturism ongi väga eluterve, miks mitte. Aga noh, paratamatult peab arvestama, et see keha kaal on limiteeritud ikkagi. Saast ongi nii, et noh, et muidu pildil pealt näeme sellised suured ägedad välja, aga kui T-särk on seljas, siis noh, tekib küsimus, et millega sa tegeled, et kas juhtus sportlane oled või lihtsalt pigem sellised kõhetud vaatajate eksid. Aga noh, ma üldse ei tee seda maha lihtsalt, minu jutu võtan see, et võiks olla nagu reaalsed eesmärgid, muud midagi nagu, et ei ole mõte tüüdata mingisuguse täiesti mingi ebareaalsete eesmärkidega.